Livre des psaumes, premier livre. Psaume 1. Heureux l'homme qui ne marche pas dans le conseil des méchants, qui ne se tient pas dans la voie des pécheurs, et qui ne s'assied pas au siège des moqueurs, mais qui a son plaisir dans la loi de l'Éternel, et qui médite sa loi jour et nuit. Cet homme est comme un arbre planté près des ruisseaux d'eau, qui donne son fruit en sa saison, et dont le feuillage ne se flétrit pas. Tout ce qu'il fait prospère. Il n'en est pas ainsi des méchants. Ils sont comme la paille que le vent disperse. C'est pourquoi les méchants ne tiendront pas debout dans le jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes, mais la voie des méchants mène à la ruine. Psaume 2. Pourquoi les nations conspirent-elles, et les peuples méditent-ils des projets vains? Les rois de la terre se soulèvent, et les princes se liguent ensemble contre l'Éternel et contre son oint, en disant « Brisons leurs liens et rejetons loin de nous leurs chaînes. » Celui qui est assis dans les cieux rit, le Seigneur se moque d'eux. Alors il leur parle dans sa colère, et il les épouvante dans sa fureur. C'est moi qui ai oint mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je proclamerai le décret. L'Éternel m'a dit, « Tu es mon fils, c'est moi qui aujourd'hui t'ai engendré. Demande-moi, et je te donnerai les nations pour héritage, et pour ta possession les extrémités de la terre. Tu les briseras avec une verge de fer. Tu les fracasseras comme un vase de potier. Et maintenant, roi, soyez sages. Recevez l'instruction, juge de la terre. Servez l'Éternel avec crainte, et réjouissez-vous avec tremblement. Baisez le Fils, de peur qu'il ne s'irrite, et que vous ne périssiez dans votre voie, car sa colère peut s'enflammer en un instant. Heureux tous ceux qui se confient en lui. Psaume 3. Seigneur, comme mes adversaires sont nombreux, nombreux ceux qui se lèvent contre moi, nombreux ceux qui disent de mon âme, il n'y a pas de salut pour lui en Dieu. Mais toi, Seigneur, tu es un bouclier autour de moi, ma gloire, et celui qui élève ma tête. Je crie de ma voix vers le Seigneur, et il me répond de sa montagne sainte. Je me suis couché, et je me suis endormi, je me suis réveillé, car le Seigneur me soutient. Je ne craindrai pas des dizaines de milliers de personnes qui se sont rangées contre moi de toutes parts. Lève-toi, Seigneur, sauve-moi, mon Dieu, car tu as frappé à la mâchoire tous mes ennemis. Tu as brisé les dents des méchants. Au Seigneur appartient le salut. Que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 4. Réponds-moi quand je t'appelle, ô mon Dieu qui me justifie. Donne-moi du soulagement dans ma détresse, aie pitié de moi et entends ma prière. Jusqu'à quand, ô homme, ma gloire sera-t-elle outragée? Jusqu'à quand aimerez-vous la vanité et chercherez-vous le mensonge? Sachez que l'Éternel s'est choisi un homme fidèle. L'Éternel entend quand je crie à lui. Tremblez et ne péchez pas. Sur vos lits, parlez en vos cœurs et soyez tranquilles. Offrez des sacrifices de justice et confiez-vous en l'Éternel. Beaucoup disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand leur blé et leur vin abondent. En paix je me coucherai et je m'endormirai aussitôt, car toi seul, Éternel, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 5. Écoute mes paroles, Seigneur. Sois attentif à mon gémissement. Entends mon cri pour l'aide, mon roi et mon Dieu, car c'est à toi que j'adresse ma prière. Le matin, Seigneur, tu entends ma voix. Le matin, je dispose ma prière devant toi et j'attends avec confiance. Car tu n'es pas un Dieu qui prenne plaisir au mal. Le méchant n'est pas reçu chez toi. Les arrogants ne tiennent pas devant ton regard. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr ceux qui disent des mensonges. L'homme de sang et de fraude, le Seigneur l'a en horreur. Mais moi, par ta grande bonté, j'entrerai dans ta maison, je me prosternerai dans ta crainte vers ton saint temple. Seigneur, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis. Aplanis ton chemin devant moi, car il n'y a rien de sûr dans leur bouche. Leur cœur n'est que malice, leur gorge est un sépulcre ouvert, leur langue ne dit que mensonge. Déclare les coupables, ô Dieu, qu'ils échouent dans leurs propres intrigues, chasse-les à cause de leurs nombreux crimes, car c'est contre toi qu'ils se sont révoltés. Mais que tous ceux qui se réfugient en toi se réjouissent, qu'ils soient toujours dans l'allégresse
étends ta protection sur eux. Que ceux qui aiment ton nom soient dans la joie à cause de toi. Car toi, Seigneur, tu bénis le juste. Tu l'entoures de ta faveur comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, ne me punis pas dans ta colère et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis languissant. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée. Et toi, Éternel, jusqu'à quand? Reviens, Éternel, délivre mon âme. Sauve-moi à cause de ta bonté, car dans la mort, on ne se souvient plus de toi. Qui te louera dans le séjour des morts? Je suis las de mes gémissements. Toute la nuit je baigne mon lit de larmes. J'inonde ma couche de mes pleurs. Mon œil est consumé par le chagrin. Il a vieilli à cause de tous mes adversaires. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal, car l'Éternel a entendu la voix de mes pleurs. L'Éternel a entendu ma supplication. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront pleins de honte et épouvantés. Ils reculeront, ils seront soudain couverts de honte. Psaume 7. Seigneur mon Dieu, j'ai mon refuge en toi. Sauve-moi et délivre-moi de tous ceux qui me poursuivent. Sinon ils me déchireront comme un lion, ils me mettront en pièces sans que personne me délivre. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, ou si j'ai dépouillé sans raison mon adversaire, alors que l'ennemi me poursuive et qu'il m'atteigne, qu'il foule ma vie par terre et qu'il fasse coucher ma gloire dans la poussière. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère. Dresse-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi, mon Dieu, ordonne la justice. Que l'assemblée des peuples t'environne et, au-dessus d'elle, remonte à ton trône élevé. Que le Seigneur juge les peuples. Juge-moi, Seigneur, selon ma justice et selon mon intégrité, ô Très-Haut. Mette fin à la méchanceté des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins. Dieu juste, mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juge juste, un Dieu qui s'irrite en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son épée, il bande son arc et le tient prêt, il prépare contre lui des armes de mort, il fait de ses flèches des traits enflammés. Voici, le méchant a conçu l'iniquité, il est gros de mal et il enfante le mensonge. Il a creusé un trou et l'a rendu profond, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son malheur retombe sur sa tête, et sa violence redescend sur son crâne. Je louerai le Seigneur à cause de sa justice. Je chanterai le nom du Seigneur très haut. Psaume 8. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Toi qui as établi ta majesté au-dessus des cieux, par la bouche des enfants et des nourrissons, tu as fondé une forteresse contre tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vengeur. Quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que toi tu as établies, je dis, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes soin de lui? Tu l'as fait de peu inférieur aux anges, tu l'as couronné de gloire et d'honneur, tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains, tu as tout mis sous ses pieds, toutes les brebis et tous les bœufs, et même les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je te louerai, Seigneur, de tout mon cœur. Je raconterai toutes tes merveilles. Je veux me réjouir et être dans l'allégresse à cause de toi. Je chanterai ton nom très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face. Car tu as soutenu mon droit et ma cause. Tu t'es assis sur ton trône en juste juge. Tu as menacé les nations, tu as fait périr le méchant. Tu as effacé leur nom pour toujours et à perpétuité. C'en est fait de l'ennemi. Ruine éternelle, tu as détruit leur ville, leur mémoire même a péri. Le Seigneur règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice,
Il juge les peuples avec droiture. Le Seigneur est un refuge pour l'opprimé, une forteresse dans les temps de détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, Seigneur. Chantez le Seigneur qui habite en Sion. Publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang, il s'en souvient, il n'oublie pas le cri des affligés. Seigneur, vois la misère où me réduisent mes ennemis. Relève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges aux portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations sont tombées dans la fosse qu'elles avaient faite, leur pied s'est pris au filet qu'elles avaient caché. Le Seigneur s'est fait connaître, il a exercé le jugement, le méchant est pris dans l'œuvre de ses mains. Les méchants descendent au séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux ne sera pas oublié à jamais. L'espérance des affligés ne périra pas pour toujours. Lève-toi, Seigneur, qu'un homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les de terreur, Seigneur, que les nations sachent qu'elles ne sont que des hommes. Psaume 10. Pourquoi, Éternel, te tiens-tu loin? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son orgueil, poursuit le malheureux. Ils sont pris aux ruses qu'il a conçues, car le méchant se glorifie des désirs de son âme. Il bénit le rapace et il méprise l'Éternel. Le méchant, dans son arrogance, ne cherche pas Dieu. Dans toutes ses pensées, il n'y a point de place pour Dieu. Ses voies prospèrent en tout temps. Tes jugements sont trop élevés pour lui. Il les méprise. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, « Je ne serai jamais ébranlé. De génération en génération, je serai à l'abri du malheur. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de violence. Sous sa langue, il y a malice et iniquité. Il se tient en embuscade, près des villages. Dans des lieux cachés, il assassine l'innocent. Ses yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans le repaire, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour saisir le faible. Il saisit le faible en l'attirant dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les malheureux tombent sous sa griffe. Il dit en son cœur, « Dieu oublie. » Il cache sa face, il ne verra jamais rien. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, « Tu ne me demanderas pas compte ?» Toi, tu vois, car tu regardes la peine et la souffrance, tu les prends en main. Le malheureux s'abandonne à toi. Tu es le secours de l'orphelin. Brise le bras du méchant homme. Punis sa méchanceté, qu'on n'en trouve plus trace. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations disparaîtront de son pays. Éternel, tu entends les vœux des affligés, tu fortifies leur cœur, tu prêtes l'oreille pour faire droit à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre ne répande plus la terreur. Psaume 11. C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. Comment pouvez-vous me dire, fuis vers ta montagne comme un oiseau, car voici, les méchants bandent l'arc. Ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'ombre sur ceux dont le cœur est droit. Quand les fondements sont renversés, que peut faire le juste? L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux voient, ses paupières éprouvent les fils de l'homme. L'Éternel éprouve le juste, mais le méchant est celui qui aime la violence. Son âme les hait. Il fera pleuvoir sur les méchants des charbons ardents, du feu et du soufre. Un vent brûlant sera la part de leur coupe, car l'Éternel est juste. Il aime la justice. Les hommes droits contempleront sa face. Psaume 12. Au chef de musique, sur la harpe à 8 cordes. Psaume de David. Sauve, Éternel. Car les hommes pieux disparaissent, car les fidèles s'en vont d'entre les fils des hommes. Chacun parle faussement à son prochain. Ils ont des lèvres flatteuses. Ils parlent avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses. La langue qui profère des paroles arrogantes. Ceux qui disent « Nous triompherons par notre langue. Nos lèvres sont à nous. Qui sera notre maître? » À cause de l'oppression des pauvres. À cause du gémissement des malheureux. Maintenant, je me lève, dit l'Éternel.
Je me place en sûreté là où on souffle contre lui. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent affiné dans le creuset de terre, épuré 7 fois. Toi, Éternel, tu les garderas, tu nous préserveras de cette génération à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse est en honneur parmi les fils des hommes. Psaume 13. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour du chagrin dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi triomphera-t-il de moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu, éclaire mes yeux, de peur que je ne m'endorme du sommeil de la mort, de peur que mon ennemi ne dise « Je l'ai vaincu » et que mes adversaires ne se réjouissent de ma chute. Mais moi, je me confie en ta bonté. Mon cœur exulte à cause de ton salut. Je chanterai à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'insensé dit en son cœur, il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus. Ils ont commis des actions abominables. Il n'y en a aucun qui fasse le bien. L'Éternel, du haut des cieux, regarde les fils des hommes, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'y en a aucun qui fasse le bien, pas même un seul. N'auront-ils donc aucune connaissance, tous ces faiseurs d'iniquité? Ils dévorent mon peuple comme s'ils mangeaient du pain. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est là qu'ils ont été saisis d'épouvante. Car Dieu est avec la génération des justes. Vous voudriez confondre les desseins du pauvre, mais l'Éternel est son refuge. Oh! Qui fera sortir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse. Israël se réjouira. Psaume 15. Éternel, qui séjournera dans ta tente? Qui habitera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur, celui qui ne calomnie pas avec sa langue, qui ne fait point de mal à son prochain et qui ne jette point l'opprobre sur son voisin, celui aux yeux duquel le réprouvé est méprisable, mais qui honore ceux qui craignent l'Éternel, celui qui, ayant fait un serment, même à son préjudice, ne se rétracte pas, celui qui ne prête pas son argent avec usure et qui n'accepte pas de présent contre l'innocent. Celui qui agit ainsi ne sera jamais ébranlé. Psaume 6. Garde-moi, ô Dieu, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, je n'ai point de bien au-delà de toi. Pour les saints qui sont sur la terre, ils sont les nobles, en qui est tout mon plaisir. Les idoles se multiplient, ceux qui courent après d'autres dieux. Je ne répandrai pas leur libation de sang, je ne mettrai pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est la part de mon héritage et de ma coupe. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu. Une belle possession m'est accordée. Je bénirai l'Éternel qui me conseille. Même durant les nuits, mes reins m'instruisent. J'ai constamment l'Éternel devant moi. Quand il est à ma droite, je ne suis point ébranlé. Aussi mon cœur se réjouit, et mon âme est dans l'allégresse. Mon corps même reposera en sécurité, car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le chemin de la vie. Il y a abondance de joie devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Éternel, écoute la justice. Sois attentif à mon cri. Prête l'oreille à ma prière, faite avec des lèvres sans fraude. Que ma droite sorte de ta présence. Que tes yeux regardent à l'équité. Tu as sondé mon cœur. Tu m'as visité la nuit. Tu m'as éprouvé. Tu ne trouveras rien. Ma bouche n'a point péché. Je n'ai point conçu de mal. Quant aux actions des hommes, fidèles à la parole de tes lèvres, je me suis gardé des voies des violents. Mes pas se sont attachés à tes sentiers. Mes pieds n'ont point chancelé. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Fais éclater les merveilles de ta bonté. Toi qui sauves par ta droite ceux qui cherchent en toi un refuge contre leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Cache-moi sous l'ombre de tes ailes, loin des méchants qui me persécutent.
des ennemis mortels qui m'environnent. Ils ferment leur cœur endurci. Leur bouche parle avec arrogance. Ils m'ont poursuivi. Ils m'entourent maintenant. Ils ont les yeux fixés pour me jeter à terre. Ils ressemblent aux lions avides de déchirer, aux jeunes lions tapis dans les repères. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre mon âme du méchant par ton épée, par ta main, Éternel. Délivre-moi des hommes de ce monde dont la part est dans cette vie, et dont tu remplis le ventre de tes biens cachés. Leurs fils sont rassasiés, et ils laissent leur surplus à leurs petits-enfants. Moi, dans ma justice, je contemplerai ta face. Je serai rassasié à mon réveil de ton image. Psaume 18. Je t'aime, Éternel. Ma force, Éternel, mon rocher, ma forteresse et mon libérateur. Mon Dieu, mon roc en qui je me réfugie, mon bouclier et la corne de mon salut, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du séjour des morts m'avaient entouré, les pièges de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'invoquai l'Éternel, et je criai à mon Dieu. De son palais il entendit ma voix, et mon cri parvint devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes furent secoués et ébranlés, parce qu'il était irrité. Une fumée montait de ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux et descendit. Une sombre nuée était sous ses pieds. Il monta sur un chérubin et vola. Il plana sur les ailes du vent. Il fit des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. C'étaient des eaux ténébreuses, de sombres nuages. De l'éclat qui le précédait s'avancèrent des nuées, avec de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux. Le Très-Haut fit retentir sa voix, avec de la grêle et des charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les éclairs et les mit en déroute. Le lit des mers apparut. Les fondements du monde furent mis à découvert. Par ta menace, Éternel, par le souffle du vent de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon ennemi puissant, de ceux qui me haïssaient et qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma calamité. Mais l'Éternel fut mon appui, il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma justice. Il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai gardé les voies de l'Éternel, et je ne me suis pas éloigné coupable de mon Dieu. Toutes ses ordonnances étaient devant moi, et je n'ai pas écarté de moi ses lois. J'ai été intègre devant lui, et je me suis gardé de mon iniquité. L'Éternel m'a rendu selon ma justice, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est fidèle, tu te montres fidèle. Avec l'homme intègre, tu te montres intègre. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu te montres habile. Tu sauves le peuple humble, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lampe. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. La voie de Dieu est parfaite. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en lui. Car qui est Dieu, sinon l'Éternel? Et qui est un rocher, sinon notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui rend ma voie parfaite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me fait tenir sur mes hauteurs. Il exerce mes mains au combat, et mes bras bandent l'arc d'airain. Tu m'as donné le bouclier de ton salut. Ta droite me soutient, et ta bonté me fait grandir. Tu élargis mon chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent pas. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir exterminés. Je les brise. Ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat. Tu fais plier sous moi mes adversaires. Tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et je détruis ceux qui me haïssent. Ils crient et personne ne les sauve. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent. Je les jette comme la boue des rues.
Tu me délivres des dissensions du peuple. Tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Dès qu'ils entendent parler de moi, ils m'obéissent. Les étrangers viennent me flatter. Les étrangers défaillent. Ils sortent tremblants de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté, le Dieu qui me venge, et qui range les peuples sous moi, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, Éternel, et je chanterai ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David et à sa postérité pour toujours. Psaume 19. Les cieux déclarent la gloire de Dieu, et le firmament annonce l'œuvre de ses mains. Jour après jour, il déverse la parole. Nuit après nuit, il révèle la connaissance. Ils n'ont pas de parole, ils n'emploient pas de mots. Aucun son n'est entendu d'eux. Et pourtant leur voix sort dans toute la terre, leur parole jusqu'aux extrémités du monde. Dans les cieux, Dieu a dressé une tente pour le soleil. Il est comme un époux sortant de sa chambre, comme un champion qui se réjouit de courir sa course. Il se lève à une extrémité des cieux et fait son circuit jusqu'à l'autre. Rien n'est privé de sa chaleur. La loi du Seigneur est parfaite, elle rafraîchit l'âme. Les statuts du Seigneur sont dignes de confiance, ils rendent sage le simple. Les préceptes du Seigneur sont droits, ils donnent de la joie au cœur. Les commandements du Seigneur sont rayonnants, ils donnent la lumière aux yeux. La crainte du Seigneur est pure, elle dure éternellement. Les décrets du Seigneur sont fermes et tous sont justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or pur. Ils sont plus doux que le miel du rayon. Par eux ton serviteur est averti. À les garder, il y a une grande récompense. Mais qui peut discerner ses propres erreurs? Pardonne-moi mes fautes cachées. Garde aussi ton serviteur des péchés volontaires, qu'il ne domine pas sur moi. Alors je serai irréprochable, innocent de grandes transgressions. Que ces paroles de ma bouche et cette méditation de mon cœur soient agréables à tes yeux, Seigneur, mon rocher et mon rédempteur. Pardonne-moi mes fautes cachées. Garde aussi ton serviteur des péchés volontaires, qu'il ne domine pas sur moi. Alors je serai irréprochable, innocent de grandes transgressions. Que ces paroles de ma bouche et cette méditation de mon cœur soient agréables à tes yeux, Seigneur, mon rocher et mon rédempteur. Psaume 20. Que le Seigneur te réponde au jour de la détresse. Que le nom du Dieu de Jacob te protège. Qu'il t'envoie du secours depuis le sanctuaire et qu'il te soutienne depuis Sion. Qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes. Qu'il t'accorde ce que ton cœur désire et qu'il fasse réussir tous tes projets. Nous voulons pousser des cris de joie à cause de ta victoire et dresser nos bannières au nom de notre Dieu. Que le Seigneur exauce toutes tes demandes. Maintenant je sais ceci. Le Seigneur donne la victoire à son oint. Il lui répond depuis son saint ciel par la puissance victorieuse de sa droite. Ceux-là se confient dans les chars et ceux-ci dans les chevaux. Mais nous nous confions dans le nom du Seigneur, notre Dieu. Eux, ils plient les genoux et tombent. Mais nous nous relevons et nous tenons ferme. Seigneur, donne la victoire au roi. Réponds-nous au jour où nous t'appelons. Psaume 21. Le roi se réjouit de ta force, Seigneur. Quelle grande est sa joie dans les victoires que tu lui donnes. Tu lui as accordé le désir de son cœur et tu n'as pas refusé la demande de ses lèvres. Tu es venu à sa rencontre avec de riches bénédictions et tu as posé sur sa tête une couronne d'or pur. Il t'a demandé la vie et tu la lui as donnée, longueur de jour à toujours et à perpétuité. Par les victoires que tu lui as données, sa gloire est grande. Tu l'as revêtu de splendeur et de majesté. Oui, tu lui as accordé des bénédictions éternelles et tu l'as rempli de joie par la joie de ta présence. Car le roi se confie en l'Éternel et par la bonté du Très-Haut, il ne sera pas ébranlé. Ta main atteindra tous tes ennemis, ta droite saisira ceux qui te haïssent. Quand tu paraîtras pour le combat, tu les rendras semblables à une fournaise ardente.
L'Éternel les engloutira dans sa colère, et le feu les dévorera. Tu feras disparaître leurs fruits de la terre, et leur postérité d'entre les enfants des hommes. S'ils ont formé contre toi de mauvais desseins, s'ils ont conçu des projets pervers, ils ne réussiront pas. Car tu les mettras en fuite, tu ajusteras ton arc contre leur visage. Élève-toi, Éternel, dans ta force. Nous chanterons, nous célébrerons ta puissance. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Pourquoi es-tu si loin de me secourir? Si loin des paroles de mon gémissement, mon Dieu. Je crie le jour, et tu ne réponds pas, la nuit, et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, assis sur le trône au milieu des louanges d'Israël. En toi nos pères se confiaient. Ils se confiaient, et tu les délivrais. Ils criaient à toi, et ils étaient sauvés. Ils se confiaient en toi, et n'étaient point confus. Mais moi je suis un ver, et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi. Ils ouvrent grande la bouche, ils secouent la tête, ils se confiaient en l'Éternel, que l'Éternel le délivre, qu'il le sauve, puisqu'il se plaît en lui. C'est toi qui m'as fait sortir du ventre maternel, tu m'as fait reposer en sécurité sur le sein de ma mère. Dès le ventre, j'ai été sous ta garde. Dès la naissance, tu es mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi, car la détresse est proche, et il n'y a personne pour m'aider. De nombreux taureaux m'environnent, des taureaux puissants de bassin m'encerclent. Ils ouvrent contre moi leur gueule comme le lion rugissant qui déchire sa proie. Je suis comme l'eau qui s'écoule, tous mes os se disloquent. Mon cœur est comme la cire, il se fond au-dedans de moi. Ma force est desséchée comme un tesson. Ma langue s'attache à mon palais. Tu me couches dans la poussière de la mort. Des chiens m'environnent, une bande de méchants m'encercle. Ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Eux, ils me regardent et se réjouissent de moi. Ils se partagent mes vêtements et tirent ma tunique au sort. Mais toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Ô ma force, accours à mon secours. Délivre mon âme de l'épée, ma vie unique de la patte des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion et des cornes des bouffles. Tu m'as répondu. Je proclamerai ton nom à mes frères. Je te louerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Toute la postérité de Jacob, glorifiez-le. Toute la postérité d'Israël, qu'elle le révère. Car il n'a ni méprisé ni dédaigné la souffrance du malheureux. Il n'a pas caché sa face de lui, mais il a écouté son cri. C'est de toi que vient ma louange dans la grande assemblée. J'accomplirai mes vœux devant ceux qui te craignent. Les humbles mangeront et seront rassasiés. Ceux qui cherchent l'Éternel le loueront. Que votre cœur vive à perpétuité. Toutes les extrémités de la terre s'en souviendront et reviendront à l'Éternel. Toutes les familles des nations se prosterneront devant lui. Car la royauté appartient à l'Éternel, il domine sur les nations. Tous les puissants de la terre mangeront et se prosterneront. Devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière et ceux qui ne peuvent conserver leur vie. Une postérité le servira. On parlera du Seigneur aux générations futures. Ils viendront et annonceront sa justice au peuple qui naîtra. Il l'a fait. Psaume 23. Le Seigneur est mon berger. Je ne manque de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux tranquilles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ton bâton et ta houlette me consolent. Tu dresses une table devant moi en présence de mes ennemis. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. Psaume 24. À l'Éternel la terre et ce qu'elle contient, le monde et ceux qui l'habitent, car il l'a fondé sur les mers et il l'a établi sur les fleuves. Qui montera à la montagne de l'Éternel? Qui se tiendra dans son lieu saint? Celui qui a les mains pures et le cœur pur, qui ne se livre pas à l'idole et qui ne jure pas par un faux Dieu. Celui-là recevra la bénédiction de l'Éternel et la miséricorde de Dieu, son Sauveur. Telle est la génération de ceux qui le cherchent,
de ceux qui cherchent ta face, Dieu de Jacob. Porte, élevez vos linteaux, élevez-vous, porte éternelle, afin que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Porte, élevez vos linteaux, élevez-vous, portes éternelles, afin que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est-il, ce roi de gloire? L'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. Psaume 25. En toi, Éternel mon Dieu, je mets ma confiance. Je me confie en toi, ne me laisse pas dans la honte, que mes ennemis ne triomphent pas de moi. Aucun de ceux qui espèrent en toi ne sera jamais confondu. Mais la confusion viendra sur ceux qui trahissent sans raison. Fais-moi connaître tes voies, Éternel. Enseigne-moi tes sentiers, conduis-moi dans ta vérité et instruis-moi, car tu es le Dieu de mon salut, je t'attends tout le jour. Souviens-toi de ta miséricorde éternelle et de ta bonté, car elles sont éternelles. Ne te souviens pas des péchés de ma jeunesse ni de mes transgressions. Souviens-toi de moi selon ta compassion, à cause de ta bonté éternelle. L'Éternel est bon et droit, c'est pourquoi il montre aux pécheurs la voie à suivre. Il fait marcher les humbles dans la justice. Il enseigne aux humbles sa voie. Toutes les voies de l'Éternel sont miséricorde et fidélité pour ceux qui gardent son alliance et ses commandements. À cause de ton nom, Éternel, pardonne mon iniquité, car elle est grande. Quel est l'homme qui craint l'Éternel? Il lui montrera le chemin qu'il doit choisir. Son âme demeurera dans le bonheur, et sa descendance héritera la terre. L'amitié secrète de l'Éternel est pour ceux qui le craignent. Il leur fait connaître son alliance. Mes yeux sont toujours tournés vers l'Éternel, car c'est lui qui dégagera mes pieds du filet. Tourne vers moi les regards, et aie pitié de moi, car je suis seul et affligé. Les tourments de mon cœur se sont accrus. Tire-moi de mes angoisses. Vois ma misère et ma peine, et pardonne tous mes péchés. Vois combien mes ennemis sont nombreux et de quelle haine violente ils me haïssent. Garde mon âme et délivre-moi, que je ne sois pas confus, car je cherche en toi mon refuge. Que l'intégrité et la droiture me protègent, car c'est en toi que j'espère. Ô Dieu, délivre Israël de toutes ses détresses. Psaume 26. Rends-moi justice, Seigneur, car j'ai marché dans mon intégrité. J'ai mis ma confiance dans le Seigneur, et je n'ai pas chancelé. Éprouve-moi, Seigneur, et mets-moi à l'épreuve. Examine mes reins et mon cœur, car ta bonté est devant mes yeux, et je marche dans ta vérité. Je ne m'assieds pas avec les hommes faux. Je n'entre pas chez les hypocrites. Je hais l'assemblée des méchants, et je ne m'assieds pas avec les méchants. Je lave mes mains dans l'innocence, et je fais le tour de ton autel, Seigneur, pour faire entendre la voix de la louange et raconter toutes tes merveilles. Seigneur, j'aime le séjour de ta maison, le lieu où ta gloire habite. N'enlève pas mon âme avec les pécheurs, ni ma vie avec les hommes de sang, dans les mains desquels il y a des crimes, et dont la droite est pleine de présents. Moi, je marche dans mon intégrité. Délivre-moi et aie pitié de moi. Mon pied se tient sur le terrain plat. Dans les grandes assemblées, je bénirai le Seigneur. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le rempart de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont eux, mes adversaires et mes ennemis, qui chancellent et tombent. Quand une armée se dresserait contre moi, mon cœur n'aurait pas de crainte. Quand la guerre éclaterait contre moi, j'aurais même alors de l'assurance. Une seule chose que j'ai demandée à l'Éternel, voilà ce que je recherche. Habiter dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie, pour contempler la beauté de l'Éternel et pour admirer son temple, car il me protégera dans son abri au jour du malheur. Il me cachera dans le secret de sa tente, il m'élèvera sur un rocher, et déjà ma tête s'élève au-dessus des ennemis qui m'entourent. J'offrirai dans sa tente des sacrifices avec des cris de joie, je chanterai et je jouerai des instruments en l'honneur de l'Éternel. Éternel, écoute ma voix quand je crie, aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, Éternel.
Ne me cache pas ta face, ne repousse pas ton serviteur dans ta colère. Tu fus mon secours. Ne me délaisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut, car mon père et ma mère m'abandonnent. Mais l'Éternel me recueillera. Enseigne-moi ta voie, Éternel. Conduis-moi dans le sentier droit à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au désir de mes adversaires, car de faux témoins se sont levés contre moi, qui soufflent la violence. J'aurais perdu courage si je n'avais cru que je verrais la bonté de l'Éternel dans la terre des vivants. Espère en l'Éternel, sois faux, et que ton cœur s'encourage. Espère en l'Éternel. Psaume 28. Vers toi, Éternel, je crie. Mon rocher ne reste pas sourd envers moi, car si tu te tais, je serai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Entends la voix de mes supplications quand je crie à toi, quand j'élève mes mains vers ton sanctuaire très saint. Ne m'entraîne pas avec les méchants et avec ceux qui commettent l'iniquité, qui parlent de paix avec leurs prochains, tandis que la malice est dans leur cœur. Rends-leur selon leurs œuvres et selon la méchanceté de leurs actions. Rends-leur selon l'ouvrage de leurs mains. Fais retomber sur eux ce qu'ils ont mérité, car ils ne prennent pas garde aux œuvres de l'Éternel, ni à l'ouvrage de ses mains. Il les renversera et ne les relèvera pas. Béni soit l'Éternel, car il a entendu la voix de mes supplications. L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui, mon cœur se confie, et je suis secouru. Mon cœur exulte, et je le célèbre par mon chant. L'Éternel est la force de son peuple, il est la forteresse des délivrances de son oint. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Sois leur berger et porte-les éternellement. Psaume 29. Attribuez au Seigneur, vous, les fils des dieux. Attribuez au Seigneur gloire et puissance. Attribuez au Seigneur la gloire due à son nom. Prosternez-vous devant le Seigneur dans la splendeur de sa sainteté. La voix du Seigneur retentit sur les eaux. Le Dieu de gloire tonne. Le Seigneur tonne sur les grandes eaux. La voix du Seigneur est puissante. La voix du Seigneur est majestueuse. La voix du Seigneur brise les cèdres. Le Seigneur brise les cèdres du Liban. Il fait bondir le Liban comme un jeune taureau et le Sirion comme un jeune buffle. La voix du Seigneur fait jaillir des flammes de feu. La voix du Seigneur fait trembler le désert. Le Seigneur fait trembler le désert de Kadès. La voix du Seigneur fait tourner les chênes et dépouille les forêts. Et dans son temple tous crient « Gloire ». Le Seigneur siège au-dessus du déluge. Le Seigneur siège en roi éternellement. Le Seigneur donne la force à son peuple. Le Seigneur bénit son peuple en lui donnant la paix. Psaume 30. Je t'exalte, Éternel, car tu m'as relevé. Tu n'as pas permis que mes ennemis se réjouissent à mon sujet. Éternel, mon Dieu, j'ai crié à toi et tu m'as guéri. Éternel, tu as fait remonter mon âme du séjour des morts. Tu m'as fait revivre loin de ceux qui descendent dans la fosse. Chantez à l'Éternel, vous, ses fidèles. Célébrez le souvenir de sa sainteté, car sa colère dure un instant, mais sa grâce toute la vie. Le soir arrivent les pleurs, et le matin, l'allégresse. Je disais dans ma sécurité, je ne serai jamais ébranlé. Éternel, par ta grâce, tu avais affermi ma montagne, mais tu as caché ta face, et je fus épouvanté. Éternel, j'ai crié à toi, j'ai imploré mon Seigneur. Que gagnes-tu à verser mon sang, à me faire descendre dans la fosse? La poussière te louera-t-elle, elle annoncera-t-elle ta fidélité? Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, sois mon secours. Tu as changé mes lamentations en danse. Tu as ôté mon sac, et tu m'as revêtu de joie, afin que mon cœur te célèbre et ne se taise point. Éternel, mon Dieu, je te louerai à toujours. Psaume 31. En toi, Éternel, je cherche un refuge, que je ne sois jamais confus. Délivre-moi dans ta justice. Incline vers moi ton oreille. Hâte-toi de me délivrer. Sois pour moi un rocher protecteur, une forteresse où je sois sauvé, car tu es mon rocher et ma forteresse. À cause de ton nom, tu me conduiras et me guideras. Tu me feras sortir du filet qu'ils m'ont tendu secrètement, car tu es ma retraite. Je remets mon esprit entre tes mains.
Tu me rachètes, Éternel, Dieu de vérité. Je hais ceux qui s'attachent à des idoles de vanité. Moi, je me confie en l'Éternel. Je serai dans l'allégresse, et je me réjouirai de ta bonté. Car tu as vu ma misère, tu as connu les angoisses de mon âme. Tu ne m'as pas livré entre les mains de l'ennemi, tu as mis mes pieds au large. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis dans la détresse. Mon œil dépérit de chagrin, mon âme et mon corps aussi. Ma vie se consume dans la douleur, et mes années dans les gémissements. Ma force défaille par mon iniquité, et mes os dépérissent. À cause de tous mes adversaires, je suis un objet d'opprobre, de grand opprobre pour mes voisins, un effroi pour mes amis. Ceux qui me voient dans la rue fuient loin de moi. Je suis oublié des cœurs comme un mort. Je suis comme un vase brisé. J'entends les calomnies de plusieurs, l'épouvante de tous côtés. Ils se concertent contre moi. Ils complotent pour m'ôter la vie. Mais moi, je me confie en toi, Éternel. Je dis, tu es mon Dieu. Mes destinées sont dans ta main. Délivre-moi de la main de mes ennemis et de mes persécuteurs. Fais luire ta face sur ton serviteur. Sauve-moi par ta bonté, Éternel. Que je ne sois pas confus, car je t'invoque. Que les méchants soient confus, qu'ils descendent en silence au séjour des morts. Qu'elles soient muettes, les lèvres menteuses qui parlent avec arrogance et mépris contre le juste. Que ta bonté est grande, que tu réserves à ceux qui te craignent, que tu accordes devant les fils des hommes, à ceux qui cherchent en toi leur refuge. Tu les caches dans le secret de ta présence, loin des complots des hommes. Tu les protèges dans ta tente contre les langues qui les attaquent. Béni soit l'Éternel. Car il a rendu merveilleuse sa bonté envers moi dans une ville assiégée. Je disais dans mon effroi, je suis chassé de devant tes yeux. Mais tu as entendu la voix de mes supplications quand j'ai crié vers toi. Aimez l'Éternel, vous tous ses fidèles. L'Éternel garde les loyaux, et il punit sévèrement les orgueilleux. Fortifiez-vous, et que votre cœur s'affermisse, vous tous qui espérez en l'Éternel. Psaume 32. Heureux celui dont les transgressions sont pardonnées, dont le péché est effacé. Heureux l'homme à qui le Seigneur n'impute pas l'iniquité, et dans l'esprit duquel il n'y a point de fraude. Tant que je me suis tu, mes os se consumaient. Je gémissais tout le jour. Car jour et nuit ta main s'appesantissait sur moi, ma vigueur se desséchait comme par la chaleur de l'été. Alors je t'ai fait connaître mon péché. Je n'ai pas caché mon iniquité. J'ai dit, je confesserai mes transgressions au Seigneur. Et toi, tu as enlevé la faute de mon péché. C'est pourquoi tout fidèle te priera au temps convenable, même si de grandes eaux puissantes qui débordent ne l'atteindront pas. Tu es ma cachette, tu me gardes de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance. Je t'instruirai et te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai, j'aurai le regard sur toi. Ne soyez pas comme le cheval ou le mulet sans intelligence. On les maîtrise avec un mors et une bride. Sinon, ils ne s'approchent pas de toi. Beaucoup de douleurs sont réservées aux méchants. Mais celui qui se confie en le Seigneur, la bonté l'enveloppe. Réjouissez-vous en le Seigneur, et soyez dans l'allégresse, vous les justes. Poussez des cris de joie, vous tous qui êtes droits de cœur. Psaume 33. Chantez de joie pour l'Éternel, vous les justes. La louange convient aux hommes droits. Célébrez l'Éternel avec la harpe. Faites-lui retentir vos chants sur le luth à 10 cordes. Chantez-lui un cantique nouveau. Jouez habilement, en poussant des cris de joie, car la parole de l'Éternel est droite, et toute son œuvre est faite avec fidélité. Il aime la justice et le droit. La terre est remplie de la bonté de l'Éternel. Par la parole de l'Éternel, les cieux ont été faits, et toute leur armée par le souffle de sa bouche. Il amasse les eaux de la mer, comme en un tas, il met les abîmes dans des réservoirs. Que toute la terre craigne l'Éternel, que tous les habitants du monde tremblent devant lui, car il a parlé, et la chose a existé. Il a commandé, et elle s'est tenue là. L'Éternel anéantit le conseil des nations, il rend vain les desseins des peuples. Le conseil de l'Éternel subsiste à toujours, les pensées de son cœur de génération en génération. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu, le peuple qu'il a choisi pour son héritage. Des cieux l'Éternel regarde,
il voit tous les fils des hommes. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre, lui qui a formé le cœur de chacun, qui discerne toutes leurs actions. Le roi n'est pas sauvé par sa grande armée, le guerrier n'échappe pas par sa grande force. Le cheval est une espérance vaine pour la délivrance. Malgré sa grande vigueur, il ne sauve pas. Voici, l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent, sur ceux qui s'attendent à sa bonté, pour délivrer leur âme de la mort et les faire vivre au milieu de la famine. Notre âme attend l'Éternel. Il est notre secours et notre bouclier. Oui, c'est en lui que notre cœur se réjouit, car nous nous confions en son saint nom. Que ta bonté, Éternelle, soit sur nous comme nous espérons en toi. Psaume 34. Je veux louer l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Je me glorifierai en l'Éternel. Que les affligés entendent et se réjouissent. Magnifiez l'Éternel avec moi et exaltons ensemble son nom. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Ceux qui tournent leur regard vers lui sont rayonnants de joie et leur visage ne sera jamais couvert de honte. Ce pauvre a crié et l'Éternel l'a entendu. Il l'a sauvé de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Goûtez et voyez que l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. Craignez l'Éternel, vous ses saints, car ceux qui le craignent ne manquent de rien. Les lionceaux peuvent souffrir de la faim et de la soif, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne manquent d'aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi. Je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire de longs jours pour voir le bonheur? Préserve ta langue du mal et tes lèvres des paroles trompeuses. Détourne-toi du mal et fais le bien. Recherche la paix et poursuis-la. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs cris. Mais le visage de l'Éternel est contre ceux qui font le mal, pour retrancher de la terre leurs souvenirs. Les justes crient, et l'Éternel entend, il les délivre de toute leur détresse. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Le juste a beaucoup de maux, mais l'Éternel le délivre de tous. Il garde tous ses os, pas un seul ne sera brisé. Le mal fera mourir le méchant, et ceux qui haïssent le juste seront condamnés. L'Éternel rachète l'âme de ses serviteurs, et aucun de ceux qui cherchent en lui leur refuge ne sera condamné. Psaume 35. Combattez, Seigneur. Ceux qui me combattent, fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Prends le bouclier et l'armure, lève-toi et viens à mon aide. Brandisse la lance et la javeline contre ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Que ceux qui cherchent ma vie soient couverts de honte et d'ignominie. Que ceux qui méditent ma perte reculent et soient confondus. Qu'ils soient comme la paille devant le vent, et que l'ange du Seigneur les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange du Seigneur les poursuive. Car sans cause ils ont tendu leur filet contre moi. Sans cause ils ont creusé une fosse pour moi. Que la ruine les surprenne à l'improviste. Que le filet qu'ils ont caché les prenne, qu'ils tombent dans la fosse pour leur ruine. Alors mon âme se réjouira dans le Seigneur. Elle sera dans l'allégresse à cause de son salut. Tous mes os diront, Seigneur, qui est semblable à toi, toi qui sauves l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'affligé et le pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent, ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Pourtant, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne. Je priais en ramenant ma prière dans mon sein. Je me conduisais comme si c'était un ami, un frère. Je me courbais dans le deuil comme celui qui pleure sa mère. Mais quand j'ai trébuché, ils se sont rassemblés avec joie. Des inconnus se sont rassemblés contre moi. Ils m'ont déchiré sans relâche. Comme des impies, ils m'ont raillé avec malice. Ils ont grincé des dents contre moi. Jusqu'à quand, Seigneur, regarderas-tu? Délivre mon âme de leurs ravages, ma vie précieuse de ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que mes ennemis sans cause ne se réjouissent pas à mon sujet.
Que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas l'œil avec malice, car ils ne parlent pas de paix, mais ils méditent des tromperies contre les paisibles du pays. Ils ouvrent grande leur bouche contre moi, ils disent « Ah, ah, nos yeux l'ont vu !» Seigneur, tu l'as vu, ne te tais pas. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me défendre, pour ma cause, mon Dieu et mon Seigneur. Juge-moi selon ta justice, Seigneur mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, c'est ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti ». Que tous ceux qui se réjouissent de mon malheur soient confus et couverts de honte. Que ceux qui s'élèvent contre moi soient revêtus d'ignominie et de confusion. Que ceux qui prennent plaisir à ma justice poussent des cris de joie et d'allégresse, et qu'ils disent sans cesse « Exalté soit le Seigneur qui se plaît au bien, être de son serviteur. Et ma langue célébrera ta justice, elle chantera tes louanges tout le jour. » Psaume 36. L'oracle de la transgression parle aux méchants au fond de mon cœur. La crainte de Dieu n'est pas devant ses yeux, car il se flatte à ses propres yeux jusqu'à ne pas découvrir et haïr son iniquité. Les paroles de sa bouche sont iniquité et tromperie. Il a cessé d'être sage et de faire le bien. Il médite l'iniquité sur sa couche. Il se tient sur une voie qui n'est pas bonne. Il n'a point en horreur le mal. Éternel, ta bonté atteint jusqu'aux cieux, ta fidélité jusqu'aux nues. Ta justice est comme les montagnes de Dieu. Tes jugements sont un grand abîme. Éternel, tu sauves les hommes et les bêtes. Combien est précieuse ta bonté, ô Dieu! Les fils des hommes se réfugient à l'ombre de tes ailes. Ils se rassasient de l'abondance de ta maison, et tu les abreuves au fleuve de tes délices. Car auprès de toi est la source de la vie. Par ta lumière, nous voyons la lumière. Étends ta bonté sur ceux qui te connaissent, et ta justice sur ceux qui ont le cœur droit. Que le pied de l'orgueilleux ne m'atteigne pas, et que la main des méchants ne me fasse pas fuir. Voilà, les ouvriers d'iniquité sont tombés. Ils sont renversés et ne peuvent se relever. Psaume 37. La récompense des justes brillera comme l'aurore, leur justification comme le soleil en son midi. Reste tranquille devant l'Éternel et attends-toi à lui avec patience. Ne t'irrite pas contre ceux qui réussissent dans leur voie, contre les hommes qui exécutent leurs projets pervers. Écarte-toi de la colère et abandonne la fureur. Ne t'irrite pas, ce n'est que pour faire le mal. Car ceux qui font le mal seront retranchés, mais ceux qui espèrent en l'Éternel posséderont le pays. Encore un peu de temps, et le méchant ne sera plus. Tu regarderas sa place, et il aura disparu. Mais les humbles posséderont le pays, et jouiront d'une paix abondante. Le méchant forme des projets contre le juste, et grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit de lui, car il voit que son jour approche. Les méchants tirent l'épée et bandent l'arc pour abattre le pauvre et le nécessiteux, pour égorger ceux dont la voie est droite. Mais leur épée entrera dans leur propre cœur, et leurs arcs seront brisés. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de nombreux méchants, car les bras des méchants seront brisés. Mais l'Éternel soutient les justes. L'Éternel connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage durera toujours. Ils ne seront pas confondus au temps du malheur, et au jour de la famine ils seront rassasiés. Mais les méchants périront. Les ennemis de l'Éternel seront comme la splendeur des prés. Ils s'évanouiront, ils s'en iront en fumée. Le méchant emprunte et ne rend pas, mais le juste a pitié et donne. Ceux que l'Éternel bénit posséderont le pays, mais ceux qu'il maudit seront retranchés. L'Éternel affermit les pas de l'homme qui trouve en lui son plaisir. S'il vient à trébucher, il ne tombera pas, car l'Éternel le soutient de sa main. J'ai été jeune et j'ai vieilli, et je n'ai jamais vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Ils sont toujours compatissants et prêts à prêter, et leur postérité est une bénédiction. Détourne-toi du mal et fais le bien, et tu auras une demeure pour toujours, car l'Éternel aime la justice et n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont gardés à jamais, mais la postérité des méchants sera retranchée. Les justes posséderont le pays et y habiteront à perpétuité. La bouche du juste profère la sagesse,
et sa langue parle la justice. La loi de son Dieu est dans son cœur. Ses pieds ne chancellent pas. Le méchant épie le juste et cherche à le faire mourir. L'Éternel ne l'abandonnera pas entre ses mains et ne le condamnera pas quand il sera jugé. Espère en l'Éternel et garde sa voie. Il t'élèvera pour que tu possèdes le pays. Tu verras les méchants retranchés. J'ai vu un méchant brutal s'étendre comme un arbre verdoyant qui pousse en son sol. Mais il a passé. Le voilà plus là. Je l'ai cherché et on ne l'a plus trouvé. Observe l'homme intègre. Regarde l'homme droit. Il y a un avenir pour l'homme de paix. Mais les rebelles seront tous détruits ensemble. L'avenir des méchants sera retranché. Le salut des justes vient de l'Éternel. Il est leur refuge au temps de la détresse. L'Éternel les aide et les délivre. Il les délivre des méchants et les sauve, parce qu'ils cherchent en lui leur refuge. Psaume 38. Seigneur, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Tes flèches m'ont percé, et ta main s'est abattue sur moi. À cause de ton courroux, il n'y a plus rien de sain dans ma chair, il n'y a plus rien d'intact dans mes os à cause de mon péché. Car mes fautes m'ont submergé, elles sont comme un fardeau trop lourd à porter. Mes plaies sont fétides et purulentes à cause de ma folie. Je suis courbé, affaissé au dernier point. Tout le jour je marche dans le deuil. Mes reins sont remplis d'une brûlure. Il n'y a plus rien de sain dans ma chair. Je suis sans force et entièrement brisé. Je gémais des gémissements par l'angoisse de mon cœur. Tous mes désirs sont devant toi, Seigneur, et mon soupir ne t'est pas caché. Mon cœur palpite, ma force m'abandonne. Même la lumière de mes yeux n'est plus avec moi. Mes amis et mes compagnons s'éloignent de ma plaie. Mes proches se tiennent loin. Ceux qui en veulent à ma vie me tendent des pièges. Ceux qui cherchent mon malheur parlent de ma ruine et méditent toute la journée des tromperies. Mais moi, je suis comme un sourd qui n'entend pas, comme un muet qui n'ouvre pas la bouche. Je suis devenu comme un homme qui n'entend pas et qui n'a point de réplique dans sa bouche. Seigneur, j'espère en toi. C'est toi qui répondras, Seigneur mon Dieu, car j'ai dit qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne s'élèvent pas contre moi quand mon pied chancelle. Oui, je suis tout près de tomber, et ma douleur est toujours devant moi. Je confesse mon iniquité. Je suis angoissé à cause de mon péché. Ceux qui sont mes ennemis sans cause se sont multipliés. Ceux qui me haïssent sans raison sont nombreux. Ceux qui me rendent le mal pour le bien m'accusent parce que je recherche le bien. Seigneur, ne m'abandonne pas. Ne t'éloigne pas de moi, mon Dieu. Hâte-toi de me secourir, Seigneur, mon salut. Psaume 39. J'avais dit, je veillerai à mes voies afin de ne pas pécher par ma langue. Je mettrai un frein à ma bouche tant que le méchant sera devant moi. Je suis resté muet, silencieux. Je me suis tu même sur le bien et ma douleur s'est aggravée. Mon cœur s'est échauffé au-dedans de moi. Dans ma méditation, le feu s'est enflammé, puis j'ai parlé avec ma langue. Éternel, fais-moi connaître ma fin et quelle est la mesure de mes jours, que je sache combien je suis fragile. Voici, tu as fait mes jours comme la largeur d'une main, et ma vie est comme un rien devant toi. Oui, tout homme qui se tient debout n'est qu'un souffle. C'est là. Oui, l'homme marche comme une ombre. Oui, il s'agite en vain. Il amasse des biens et ne sait qui les recueillera. Et maintenant, Seigneur, qu'est-ce que j'attends? Mon espérance est en toi. Délivre-moi de toutes mes transgressions. Ne me livre pas à l'opprobre du fou. Je me suis tu, je n'ouvrirai pas la bouche, car c'est toi qui l'as fait. Détourne de moi tes coups, je succombe sous le poids de ta main. Quand tu châties l'homme par des réprimandes pour son iniquité, tu fais fondre comme la teigne ce qu'il a de plus précieux. Oui, tout homme n'est que souffle. C'est là. Écoute ma prière, Éternel. Prête l'oreille à mes cris. Ne reste pas sourd à mes larmes, car je suis un étranger chez toi, un hôte, comme tous mes pères. Détourne de moi ton regard, que je reprenne mes forces avant que je m'en aille et que je ne sois plus. Psaume 40. J'ai attendu l'Éternel avec patience. Il s'est penché vers moi et a entendu mon cri. Il m'a fait remonter de la fosse de destruction, du fond de la boue. Il a posé mes pieds sur le roc et a affermi mes pas. Il a mis dans ma bouche
un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup le verront, ils craindront et se confieront en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance, et qui ne se tourne pas vers les orgueilleux, ni vers ceux qui se détournent vers le mensonge. Tu as multiplié, Éternel mon Dieu, tes merveilles et tes pensées en notre faveur. Aucun ne se peut comparer à toi. Veux-je les proclamer et les dire? Ils sont trop nombreux pour les raconter. Tu n'as voulu ni sacrifice, ni oblation, mais tu m'as ouvert les oreilles. Tu n'as exigé ni holocauste, ni sacrifice pour le péché. Alors j'ai dit, voici, je viens. Il est écrit de moi dans le rouleau du livre. Je désire faire ta volonté, mon Dieu, et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la justice dans la grande assemblée. Voici, je ne ferme pas mes lèvres, Éternel, tu le sais. Je ne cache pas ta justice au fond de mon cœur, je publie ta fidélité et ton salut. Je ne dissimule pas ta bonté ni ta vérité devant la grande assemblée, toi, Éternel. Ne me refuse pas tes compassions. Que ta bonté et ta fidélité me gardent toujours, car des malheurs sans nombre m'environnent. Mes iniquités m'ont saisi et je ne puis voir. Elles sont plus nombreuses que les cheveux de ma tête et mon cœur me manque. Qu'il te plaise, Éternel, de me délivrer. Éternel, viens en hâte à mon secours, qu'ils soient honteux et confondus. Ceux qui en veulent à ma vie pour me l'ôter, qu'ils reculent et soient couverts de honte, ceux qui désirent mon malheur, qu'ils soient stupéfaits en raison de leur honte, ceux qui me disent « Ah, ah », mais que tous ceux qui te cherchent se réjouissent et soient dans l'allégresse en toi, que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel ». Moi, je suis pauvre et indigent, mais le Seigneur pense à moi. Tu es mon secours et mon libérateur. Mon Dieu, ne tarde pas. Psaume 41. Heureux celui qui s'occupe du faible. Le Seigneur le délivre au jour du malheur. Le Seigneur le garde et lui conserve la vie. Il est déclaré heureux sur la terre, et tu ne le livres pas au désir de ses ennemis. Le Seigneur le soutient sur le lit de douleur, il transforme tout son lit dans sa maladie. J'ai dit, Seigneur, aie pitié de moi, guéris-moi, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis disent méchamment de moi, quand mourra-t-il et quand périra son nom? Si l'un d'eux vient me voir, il parle avec fausseté. Son cœur amasse des calomnies, puis il sort et les répand dehors. Tous mes ennemis chuchotent ensemble contre moi. Ils imaginent contre moi le pire, disant, une maladie funeste s'est attachée à lui, celui qui est couché ne se relèvera plus. Même mon ami intime, en qui je me confiais, qui mangeait mon pain, a levé le talon contre moi. Mais toi, Seigneur, aie pitié de moi et relève-moi, afin que je leur rende ce qu'ils méritent. À ceci je connais que tu prends plaisir en moi, c'est que mon ennemi ne triomphe pas de moi. Quant à moi, tu me soutiens à cause de mon intégrité, et tu m'établis devant ta face pour toujours. Béni soit le Seigneur, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité. Amen et Amen. Livre 2, Psaume 42. Comme une biche soupire après des courants d'eau, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant. Quand irai-je et paraîtrai-je devant la face de Dieu? Mes larmes sont ma nourriture jour et nuit, pendant qu'on me dit tout le jour, où est ton Dieu? Je me rappelle ces choses, et je répands mon âme au-dedans de moi. Comment j'allais avec la foule, je marchais en cortège vers la maison de Dieu, au milieu des cris de joie et de louange, d'une multitude en fête. Pourquoi t'as battu mon âme, et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est le salut de ma face et mon Dieu. Mon âme est abattue au-dedans de moi. C'est pourquoi je me souviens de toi depuis le pays du Jourdain, des hauteurs de l'Hermon, de la montagne de Mitsar. Un abîme appelle un abîme au bruit de tes cataractes. Toutes tes vagues et tes flots ont passé sur moi. Le jour, l'Éternel commandera sa bonté. La nuit, son chant sera avec moi, une prière au Dieu de ma vie. Je dis à Dieu, mon rocher, pourquoi m'as-tu oublié? Pourquoi dois-je marcher dans le deuil sous l'oppression de l'ennemi?
Mes os se brisent dans les outrages de mes adversaires quand ils me disent tout le jour, « Où est ton Dieu? Pourquoi t'as battu mon âme? Et pourquoi gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est le salut de ma face et mon Dieu. » Psaume 43. Rends-moi justice, ô mon Dieu, et défends ma cause contre une nation infidèle. Délivre-moi de l'homme trompeur et pervers, car toi, tu es le Dieu de ma forteresse. Pourquoi m'as-tu rejeté? Pourquoi dois-je marcher dans la tristesse? Sous l'oppression de l'ennemi, envoie ta lumière et ta fidélité. Qu'elle me guide, qu'elle me conduise à ta montagne sainte et à tes demeures. Alors j'irai à l'autel de Dieu vers Dieu, ma joie et mon allégresse, et je te louerai avec la harpe. Ô Dieu, mon Dieu, pourquoi t'as battu mon âme? Et pourquoi gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est mon salut et mon Dieu. Psaume 44. Ô Dieu, nous l'avons entendu de nos oreilles. Nos pères nous l'ont raconté. L'œuvre que tu as accomplie de leurs jours, aux jours d'autrefois. Par ta main tu as chassé des nations et tu as planté nos pères. Tu as écrasé des peuples et tu as fait prospérer nos pères. Ce n'est point par leur épée qu'ils ont conquis le pays. Ce n'est pas leur bras qui leur a donné la victoire, mais ta droite, ton bras et la lumière de ta face, parce que tu les aimais. Tu es mon roi et mon Dieu, toi qui ordonnes les victoires de Jacob. Par toi nous repoussons nos adversaires. Par ton nom nous foulons aux pieds ceux qui s'élèvent contre nous, car je ne me confie pas en mon arc, et ce n'est pas mon épée qui me sauvera. Mais c'est toi qui nous donnes la victoire sur nos ennemis. C'est toi qui fais rougir nos adversaires. En Dieu, nous nous glorifions tout le jour, et nous célébrerons ton nom à jamais. Mais maintenant tu nous as rejetés et couverts de honte. Tu ne sors plus avec nos armées. Tu nous fais reculer devant l'adversaire, et ceux qui nous haïssent nous pillent. Tu nous livres comme des brebis qu'on dévore. Tu nous disperses parmi les nations. Tu vends ton peuple pour rien. Tu ne tires aucun profit de son prix. Tu fais de nous un objet d'opprobre pour nos voisins, de moquerie et de risée pour ceux qui nous entourent. Tu fais de nous un proverbe parmi les nations, un signe de mépris parmi les peuples. Ma honte est devant moi tout le jour, et la confusion couvre mon visage, à la voix de celui qui insulte et outrage, à la vue de l'ennemi et du vindicatif. Tout cela nous est arrivé sans que nous t'ayons oublié, sans que nous ayons été infidèles à ton alliance. Notre cœur ne s'est pas retiré en arrière, nos pas n'ont pas dévié de ton sentier. Pourtant tu nous as écrasés dans le repaire des chacals, tu nous as couverts de l'ombre de la mort. Si nous avions oublié le nom de notre Dieu, si nous avions tendu les mains vers un Dieu étranger, Dieu ne l'aurait-il pas découvert, lui qui connaît les secrets du cœur? Mais c'est à cause de toi qu'on nous égorge tout le jour, qu'on nous considère comme des brebis destinées à la boucherie. Réveille-toi, Seigneur. Pourquoi dors-tu? Lève-toi. Ne nous rejette pas pour toujours. Pourquoi caches-tu ta face? Oublies-tu notre misère et notre oppression? Car notre âme est abattue dans la poussière, notre corps est collé à la terre. Lève-toi pour nous secourir, et délivre-nous à cause de ta bonté. Psaume 45. Mon cœur bouillonne d'une belle parole. Je dis, mon œuvre est pour le roi. Que ma langue soit comme la plume d'un habile écrivain. Tu es le plus beau des fils des hommes. La grâce est répandue sur tes lèvres. C'est pourquoi Dieu t'a béni pour toujours. Ceins ton épée à ton côté, ô héros. Revêt-toi de ta splendeur et de ta majesté. Dans ta majesté, avance-toi, monte sur ton char pour la cause de la vérité, de la douceur et de la justice. Et que ta droite te fasse accomplir des exploits redoutables, que tes flèches soient aiguës, que les peuples tombent sous tes pieds, qu'elles perçent le cœur des ennemis du roi. Ton trône, ô Dieu, subsiste à toujours et à jamais. Le sceptre de ton règne est un sceptre d'équité. Tu aimes la justice et tu hais la méchanceté. C'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a oint d'une huile d'allégresse au-dessus de tes compagnons. Tes vêtements exhalent la myrrhe, l'aloès et la casse. Des palais d'ivoire, des instruments à cordes te réjouissent. Des filles de roi sont parmi tes dames d'honneur. À ta droite se tient la reine,
parée de l'or d'Ophir. Écoute, ma fille, regarde et prête l'oreille. Oublie ton peuple et la maison de ton père. Le roi désirera ta beauté, car il est ton Seigneur, prosterne-toi devant lui. Et la fille de Tyr viendra avec des présents, les plus riches du peuple rechercheront ta faveur. Toute resplendissante est la fille du roi dans l'intérieur du palais. Son vêtement est fait d'étoffe tissée d'or. On l'a conduite au roi en broderie. Des jeunes filles, ses compagnes, la suivent. On les amène vers toi. On les conduit au milieu des réjouissances et de l'allégresse. Elles entrent dans le palais du roi. Tes fils prendront la place de tes pères. Tu les établiras princes par toute la terre. Je rappellerai ton nom de génération en génération. Aussi les peuples te loueront éternellement et à jamais. Psaume 46. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours, toujours présent dans la détresse. C'est pourquoi nous ne craignons rien quand la terre serait bouleversée, quand les montagnes chancelleraient au cœur des mers, quand ses eaux mugiraient, écumeraient, que les montagnes trembleraient à cause de son orgueil. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le lieu saint des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle. Elle ne sera pas ébranlée. Dieu la secourra dès le point du jour. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix et la terre se fond. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est notre forteresse. Venez, contemplez les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. Il fait cesser les guerres jusqu'au bout du monde. Il brise l'arc, il rompt la lance, il brûle les chars dans le feu. Arrêtez, et sachez que je suis Dieu. Je serai exalté parmi les nations, je serai exalté sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est notre forteresse. Psaume 47. Peuple, battez tous des mains, poussez vers Dieu des cris de joie. Car le Seigneur, le Très-Haut, est redoutable. Il est le grand roi sur toute la terre. Il nous a soumis des nations. Il a mis des peuples sous nos pieds. Il a choisi pour nous notre héritage, la gloire de Jacob qu'il aime. Dieu est monté au milieu des acclamations. Le Seigneur au son de la trompette. Chantez à Dieu, chantez. Chantez à notre roi, chantez. Car Dieu est roi de toute la terre. Chantez un cantique. Dieu règne sur les nations. Dieu siège sur son trône saint. Les princes des peuples se rassemblent avec le peuple du Dieu d'Abraham. Car à Dieu appartiennent les boucliers de la terre. Il est souverainement élevé. Psaume 48. Grand est l'Éternel, et très digne de louange dans la ville de notre Dieu, sur sa montagne sainte. Belle par son élévation, joie de toute la terre, la montagne de Sion, au côté du nord, est la cité du grand roi. Dieu, dans ses palais, s'est fait connaître comme une haute retraite. Quand les rois s'assemblèrent, quand ils avancèrent tous ensemble, ils virent et furent saisis d'étonnement. Ils prirent la fuite, épouvantés. Là, un tremblement les saisit, une douleur comme celle de la femme qui enfante. Semblables aux navires de Tarsis, tu les brisas par le vent d'Orient. Ce que nous avions entendu dire, nous l'avons vu dans la ville de l'Éternel des armées, dans la ville de notre Dieu. Dieu l'affermira pour toujours. Sélah. Au milieu de ton temple, ô Dieu, nous méditons ta bonté. Comme ton nom, ô Dieu, ta louange retentit jusqu'aux extrémités de la terre. Ta droite est pleine de justice. Que la montagne de Sion se réjouisse. Que les filles de Juda soient dans l'allégresse à cause de tes jugements. Faites le tour de Sion, parcourez-la, comptez ses tours, observez attentivement son rempart, passez en revue ses palais, afin de le raconter à la génération future. Car ce Dieu est notre Dieu, éternellement et à jamais. Il sera notre guide jusqu'à la mort. Psaume 49. Écoutez ceci, vous tous les peuples. Prêtez l'oreille, vous tous les habitants du monde, gens du commun et gens de haute condition, riches et pauvres, tous ensemble. Ma bouche dira des paroles de sagesse, et la méditation de mon cœur sera pleine de discernement. Je vais prêter l'oreille à une sentence, je vais exposer sur la harpe mon énigme. Pourquoi craindrais-je au jour du malheur, quand m'environne l'iniquité de ceux qui me talonnent, de ceux qui se confient en leurs biens
et se glorifient de l'abondance de leurs richesses. Nul ne peut racheter la vie d'un frère, ni payer à Dieu sa rançon. Le prix du rachat d'une vie est trop élevé, et jamais il n'y suffira pour que celui-ci vive à jamais et ne voie point la corruption. Car on voit que les sages meurent, que le fou et l'insensé périssent également, et laissent à d'autres leurs biens. Ils s'imaginent que leurs maisons dureront toujours, que leurs demeures subsisteront d'âge en âge. Ils ont donné leur nom à des terres. Mais l'homme, dans son faste, ne subsiste pas. Il est semblable aux bêtes qui périssent. Tel est le sort de ceux qui se confient en eux-mêmes, et de ceux qui, après eux, approuvent leur discours. Comme des brebis, ils sont poussés vers le séjour des morts. La mort sera leur berger, et les hommes droits domineront sur eux au matin. Leur beauté s'en ira consumée dans le séjour des morts, loin de leur somptueuse demeure. Mais Dieu rachètera mon âme du séjour des morts. Oui, il me prendra avec lui. Ne crains pas quand un homme s'enrichit, quand s'accroît la gloire de sa maison, car à sa mort il n'emportera rien. Sa gloire ne descendra pas avec lui. Pendant sa vie, il se félicitait lui-même. On te louera, dit-on, puisque tu te fais du bien, mais il ira rejoindre la génération de ses pères, qui jamais ne verront la lumière. L'homme qui est dans l'honneur et n'a pas de discernement est semblable aux bêtes qui périssent. Psaume 50. Le Dieu des dieux, le Seigneur, parle et convoque la terre, depuis le lever du soleil jusqu'à son coucher. De Sion, parfaite en beauté, Dieu resplendit. Notre Dieu vient. Il ne garde pas le silence. Devant lui est un feu dévorant. Autour de lui, une violente tempête. Il convoque les cieux en haut et la terre pour juger son peuple. Rassemblez-moi, mes fidèles, qui ont fait alliance avec moi par le sacrifice, et les cieux proclament sa justice, car c'est Dieu lui-même qui juge. Écoute, mon peuple, je vais parler. Israël, je vais témoigner contre toi. Je suis Dieu, ton Dieu. Ce n'est pas pour tes sacrifices que je te reprends, ni pour tes holocaustes qui sont constamment devant moi sans cesse. Je ne prendrai pas un taureau de ta maison, ni des boucs de tes parcs, car tous les animaux des forêts sont à moi, les bêtes sur 1000 montagnes. Je connais tous les oiseaux des montagnes, et tout ce qui se meut dans les champs est à moi. Si j'avais faim, je ne te le dirais pas, car le monde est à moi, et tout ce qu'il contient. Mangerai-je la chair des taureaux? Boirai-je le sang des boucs? Offre à Dieu des sacrifices de reconnaissance. Accomplis tes vœux envers le Très-Haut, et invoque-moi au jour de la détresse. Je te délivrerai, et tu me glorifieras. Mais au méchant, Dieu dit, de quel droit récites-tu mes lois, et prends-tu mon alliance dans ta bouche? Toi qui hais la correction et jettes mes paroles derrière toi, quand tu vois un voleur, tu te plais avec lui, et tu fais cause commune avec les adultères. Tu livres ta bouche au mal, et ta langue trame la tromperie. Tu t'assieds, et tu parles contre ton frère. Tu diffames le fils de ta mère. Voilà ce que tu as fait. Et je me suis tu. Tu as cru que j'étais entièrement comme toi. Mais je vais te reprendre, et te mettre mes accusations sous les yeux. Comprenez donc cela, vous qui oubliez Dieu, de peur que je ne vous déchire sans que personne vous délivre. Celui qui offre le sacrifice de reconnaissance me glorifie, et à celui qui veille sur sa voie je ferai voir le salut de Dieu.